قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, халкъ арада яшагъандан къайры, аявлу дин къардашларым, халкъ арада бир адамлагъа, жамаатгъа бир зарал бар зат тувулунса, шону алдын алып айланмагъа гьар бир адамны борчудур, къардашлар. Яшавда гёребиз, эгер де бир яман аврув чыгъа буса, бир вирус бар буса, бир яман аврув бар буса, шону алдын алып айланмакъ дохтурланы бойнунда бола. Дохтурлар вакциналар эте, тюрлю-тюрлю уколлар эте. Шо яман аврувну алдын алмагъа къаст этип айлана, къардашлар. Жамаат арада дагъы уру бар буса, уруну алдын алып айланмагъа тарыкълы гьукумат салгъан милициялар бар, масала учун, олар ишлемеге тарыкъ. Шону йимик халкъ арада инсанны иманын оьлтюреген, дагъы дохтурлар да, милициялар да кёмек этип болмайгъан ругь аврув болуп, къаркъара аврув болуп, имансыз этеген аврувлар бар буса, биз, дин агьлулар, мен де, сиз де, межит агьлулар да, барыбыз да шо затны алдын алмагъа тарыкъ. Яманлыкъ деп айтып къойгъанман, къардашлар, халкъгъа зарал береген яманлыкъ кёп болгъан заман, къардашлар, бугюн. Яманлыкъдыр адамланы, дагъы адамлагъа зарал береген ичкилер. Яманлыкъдыр адамлагъа зарал береген анашалар. Яманлыкъдыр адамлагъа зарал береген гьали чыкъгъан шпак деп айтагъан зат бола, авзуна салагъан шо. Насвай деп айтып айтагъан зат бола. Дезоморфин деп айтып айта, тюрлю-тюрлю затлар бар. Аллагь бизин асыл этип берген гьакъылыбызны бузагъан. Аллагь бизге аманат этип берген къаркъарабыздагъы савлукъларыбызгъа зарал этеген шу тюрлю-тюрлю яманлыкълар чыгъып тура, къардашлар. Айрокъда гиччи яшлардан башлап, уллулагъа ерли, гьатта къатынгишилеге ерли, къардашлар. Шу мен эсгерген затланы арасында янгы чыкъгъан затлардан шпак деп айтагъан зат, насвай деп айтагъан зат, къардашлар. Оьзю шо шпак деп айтагъан шо наркотик, адамны гьакъылын да буза, оьзюнден адамны зависимый этеген, оьзюню бир нече керелер адамлар этсе, шону къолласа, шогъар багъып тартагъан, шондан зависимый этеген бир яман аврувдур, къардашлар, шуну юрютмек деп айтагъан зат. Оьзюню этген затына къарасагъыз, составына шпакны, мисал учун, о бир наркотик, оьзюню ичине известь къоша, тамаку къоша, махорка, шо гьар тюрлю затны къошуп булгъап, уьстевюне къоша, жымчыкъланы, тавукъланы болуп, шоланы погъунуна къошуп, къатдырып, бир дёгерек гиччи затлар эте. Она шону тилини тюбюне, шу эрни артына салып, шону булан ютуп, шону сюлегейин, шону булан леззет алагъанлар бар. Шо затлар бу сагьат кёбюсю тюкенлерде де сатыла. Бизин юртда барын-ёгъун мен билмеймен, эшитмегенмен. Тек шагьарларда 300-400 манатгъа химия бу, 300 тайпасы наркотикни. Оьзюню этме башласа, уллулар айта туруп да эшитгенбиз деп айта мекенли адамлар, я папирос тартма уьйренген бусакъ да къайырмас эди, шуну салгъан заманда бурунларыбызны ача, арив бола деп айтып, шогъар урунгъан эдик, шундан айрылып болмай турабыз деп айтып айтагъанлар бар, къардашлар. Шолай адам оьзюнден зависимый болагъан, дагъы къаркъалагъа зарал этеген, шолай яман зат шу, къардашлар. Бир аз заман къаркъаласына енгиллик бере буса, бир аз заман башгъача къаркъаласын ишлете буса да, оьзюню ичине Аллагьны ачуву булангъы, тюрлю-тюрлю яман аврувлар булангъы, муну гьакъында, муну юрютюп турагъанлар бизде гьали чыкъгъан буса да хыйлы бола, бир якъда тыш пачалыкъларда бу юрюлегени, шоланы последствияларын гёрсете. Авзунда тюрлю-тюрлю рак аврувлар, лёгкийлерде рак аврувлар чыгъып, она шулай яман аврувлагъа элтеген, шулай зараллы зат, къардашлар, шу. Шону йимик укол этеген тайпалары бар, ону тюрлю-тюрлю химиялар къошуп. Къардашлар, шу затлар биз парахат тургъан булан оьсюп гелеген яш оьрюм поколениеге астаракъ гире бара, къардашлар, шулар. Бизин борчубуз, бир яман аврув чыкъгъан заманда докторлар шу аврувну алдын алма ишлейгенде йимик, бизин барыбызны да борчубуз, ожагъыбыздагъы яшлардан башлап, ини-агъабыз болуп, бизге тынглайгъанлар болуп, шулардан, шулай яман затлардан шоланы сакъламагъа бизин борчубуз, къардашлар. Гишиге зарал этмесе де, оьзюне зарал этме де ярамай. Иче буса да, папирос тарта буса да, папирос, мисал учун, къардашлар, нас зат тюгюлмю дагъы? Я Аллагьу Таала бизге бир арив сан берген, тил. Муна мен сиз булан сёйлеймен. Сиз мени булан сёйлейсиз. Бирев биревге къыйынын, тынчын айта. Есибиз Аллагьу Тааланы эсгере, шончакъы арив тил деп айтагъан шу санны, къардашлар. Шо шайтанны сийдигинден болгъан тамакуну, сигаретни соруп, ичине гьавасын йиберип, чыгъарып, муна шу затгъа къоллай чы бир тайпалар, къардашлар. Алдынгъы алимлер шу папирос гьалалмы экен, гьараммы экен деп айтып, шеклик этеди буса, бугюнгю дюньядагъы бары да алимлер токъташа, папирос гьарам деп айтып, къардашлар. Неге, неге тюгюл эсе, бугюнгю билим, доктор якъдагъы етишген даражагъа гёре токъташдырып айта, папирос тартмакъ зараллы экенлигин. Курение убивает деп айтып тура. Зарал этмек гьарам чы, къардашлар. Малын пуч этмек гьарам чы. Къуранда кёп ерлерде эсгере Аллагь. «Иннагьу ла югьиббул мусрифин». Аллагь сюймейдир малын негьакъ харжлайгъанланы деп айтып эсгере чи Аллагь кёп ерлерде. Кимге сорасакъ да, папирос нечик затдыр деп айтып, яман зат деп айтып жавап беребиз барыбыз да. Аллагь яман затланы барын да гьарам этген деп Къуран аятлар бир эсгереген. Шо да гьарамлыкъгъа шеклик къалмагъан, къардашлар. Шу бу сагьат халкъ арада яйылгъан папирос тартыв болуп, шу лап енгили, оьрдегилер дагъы да уллулары, олар шоланы юрютмек, аявлу дин къардашларым, гьарам. Пайхаммар эки сёз айтгъан шо гьакъда. «Ла дарара ва ла дирара» деп айта. Гьадис токъташгъан гьадис, Бухариде гелеген. Эки сёз. Шону булан англашыла шулар гьарам экенин. «Ла дарара ва ла дирара». Ярамайдыр гишиге зарал этмеге де, ярамайдыр оьз-оьзюнге зарал этмеге де деп айта гьадисде Пайхаммар. Шу гьадис таманлыкъ эте чи. Гишиге зарал этме де ярамай, оьз-оьзюнге зарал этме де гьарам. Гьарам болгъан сонг, гьарам зат юрютсе, гюнагь бола, къардашлар. Кёбюсю ерлерде, Магьачкъалада бар, Буйнакскиде бар деп эшитемен, шу шпак деп айтагъан гьали чыкъгъан шу насвайланы гьакъында айтсакъ, молодёжный бир организация йимик этип къурулуп, беш-алты адам, 10 адам гирип-гирип тюкенлени тергей. Яшны йиберип къарай, шону яшгъа сатамы экен, нете экен деп айтып. Шулай тергеп, шу ишлени алдын алмагъа тарыкъ, къардашлар. Бир адамлар, бир имансызлар, бир намуссузлар бай болма сюемен деп айтып, къардашлар. Шу анашаны орнун тутагъан шпакланы, бизин Аллагь берген гьакъылыбызны бузагъан гьаракъыланы бир имансызлар сатып бай болмагъа сюе буса, биз шолагъа тынглап токътап турмагъа тюшебизми дагъы, къардашлар? Шо яшланы оьлтюреген зат, къардашлар. Бир имансызлар бай бола деп айтып, шпакланы сатма къоюп, бизин оьсюп гелеген яшларыбызны оьлтюрегенлигине гёз юмуп турмагъа ярармы дагъы бизге, къардашлар? Мен айтмайман, къылыч сувуруп барып, шариат бар заманда йимик, шу анаша сатагъанланы шариат елкесине къылыч урма гёрсете. Оьлтюрюгюз деп айтагъан зат ёкъ чу. Шу авзугъузну тербетигиз деймен. Закон якъдан да барып, намусуна тийип, сёйлеп, алдын алмагъа ёллар бар чы кёп, къардашларым. Бир нече жума алда, мисал учун, ички сатагъан тюкенлени гьакъындан, шу ичкини гьакъындан сёйлеген эдик. Шондан сонг сельсоветге жыйылып, арив жыйын да этдик. Жагьиллени представители де бар эди, уллулардан да бар эди, дагъы сельсовет де бар эди, милиция да бар эди, барыбыз да бар эдик. Шонда гьаракъы сатагъан уьч-дёрт адам бар эди. Шолар да биле эди, шонда жыйылгъан бары да халкъ да биле эди, шонда жыйында ортакъчылыкъ этгенлер гёрдю. Шончакъы да намуссуз, къардашларым. Шончакъы да намус салагъан ерине шо манатны салгъан, шунча халкъ башына тюшюп, мен де, жагьиллер де, къартлар да, сельсовет де, милиция да, барыбыз да айтабыз шогъар: «Я, сен этеген зат бизин юртубузгъа къыйышмай, шу ичкилени тайдыр», — деп айтып. Тайдырдымы, къардашлар? Тайдырмай. Тайдырмагъандан къайры, къайсыбыз сёйледик шолар ман? Муна биз жыйып сёйледик. Айрыча уьйге гелгенлерине де сёйледим мен. Къайсыгъыз, гьали биз оьзюбюз оьзюбюзге тергев этейик. Къайсыбыз шончакъы къатты Къуран аятлар, гьадислер булан сёйледим мен сизге. Къайсыгъыз барып шо ички тюкенлеге не айтдыгъыз? Пикру этип къарагъыз, къардашлар. Биз гёз юмабыз. Зарал бизге тиймей, бизин ожакъдагъылар юрютмей чи деп айтабыз. Гелгенин билмей къалажакъбыз, къардашлар. Зараллар кёп болгъан. Оьсюп гелеген яшларыбызны тарбиялавун бизин къолубуздан чыгъарып алма айланагъан душманлар кёп болгъан, къардашлар. Биз айтгъанны этмей яшларыбыз, оьзлени айтгъанын этсин деп айтып юрютеген тюрлю-тюрлю интернетден табалакъ бизин яшларыбызны управлять этеген зараллар да бар, заралланы гьакъында айта болгъан сонг. Шолай зараллардан бугюн Россияда бизин гьукуматыбызда 130 адам регистрация этилинген, шо бир оюн бар, шо оюнну ойнап яшлар оьлгенлигине. Дёртюнчю классында, еттинчи классында арасындагъы яшлар, къардашлар. Шо оюнларда «Тихий дон» дей, «Синий кит» дей. Шулай тюрлю-тюрлю атлар къоюп, шулай юрюлеген оюнлар бар. Сиз хантавсуз, уллулар. Парахат турма магъа да ярамай, мени де бар яшларым, сизге де ярамай. Меники сизге билдирмек. Дагъы йыракъгъа къайда барасан? Ор-Къазанышда болду. Веналарын гесген къыз, шинчеге къыз, еттинчиге барагъан. Ор-Жюнгютейде болду, шолай веналарын гесген къыз, алтынчыгъа барагъан. Хасавюртда болду, бир яш асылып оьлдю. Магьачкъалада болду, бешинчи этаждан атылып оьлдю. Шо оюн бар, шолай бир оюн, 50 гюнню узагъына узатылына деп айта шо оюн, къардаш, «Синий кит» деген. Бу атны неге къойгъан бу секта «Синий кит» деп айтагъан? Оьзюгюз билемисегиз, лап уллу китлеге айта «Синий кит» деп айта. Шо лап уллу китлер деп айта. Оьзю бир гесек заман яшагъан сонг, океанны ичине яхшы разгон булан юзюп, ягъагъа чыгъып, атылып, чыгъып шолай оьле дей. Оьз-оьзюн оьлтюре деп айта «Синий кит». Шо атны да къоюп, яшларыбызны башларына гирип тура, шолай аврувлар бар, шолай оюнлар бар. 50 гюнню ичинде гьар гюн бир задание бере деп айта, къардашлар. Шо «Синий кит» деп айтагъан оюнну ойнасанг, сагъа олай зат болажакъ, булай достижениелагъа барасан деп айтып, шолай программа да салып, гьар гюн эртен 4 сагьат 20 минутда задание бере. Бугюн эртен туруп сен палан затны этме тарыкъсан, интернетден китни ашатма тарыкъсан. Бугюн сен къолунга лезвие алма, китни суратын этме тарыкъсан. Бугюн сен палан затны этме тарыкъсан деп, яшлар чы олар, дёртюнчюню де, еттинчини де арасындагъы яшлар деп айта олар бар да. Шо психологиясы шоланы бара дей, шо оюнгъа багъып. Лап ахырынчы, 50-нчи задание деп айта. Яда о яшгъа о вакътини ичинде соравлар берип жавап сала. Булай юрт ерлерде турамыса, веналарын гесип, шону суратын чыгъарма тарыкъсан, шолай этсенг, сен достиженияны лап ахырына барасан, сен палан затлагъа етишежексен деп айтып, яда асма буюра яшланы. Яшланы, къардашлар, шолай интернетден табалакъ оьлтюреген оюнлар бар, къардашлар. Айтаман чы, 130-дан къолай яш Россияда, бизин Кавказгъа, бизин Дагъыстангъа гелмес дей эдик. Муна мен эки де къулагъымны эшитгенмен. Ор-Къазаныш, Ор-Жюнгютей, сонг Магьачкъала, Хасавюртда оьлгенлер бар. Булар оьлмей къутулгъан деп айта. Бизин юртубузгъа да етишип къалгъынчагъа бугюн мен де, сиз де шону гьайын этигиз. Къызардашлары барлар, къызлары барлар, уланлары барлар. Нечикдир, гьали бугюнгю яшавну сиз гёресиз чи, къардашлар. Интернетни веги деп айтып, интернет бар да ерде. Я, ажайып боламан, аявлу дин къардашларым, яшларыгъыз бар. 3 йыл болагъан яш йылай деп айтып, къолуна айпадны, айфонну тутдура къолуна, магь деп айтып. Мультиклеге къарама, шулай яшай яшларыгъыз. Яшавму яшамай чы олар. Яшайлагъанны мен де сюймеймен. Яшайлагъанны сюймейбиз деп айтып, телефонлар ман, телефонлагъа тапшуруп къойма яраймы яшланы тарбиялавун, къардашлар? Шо бары да, къардашлар, бизин динден арегъа чыгъагъаныбыз. Динибиз не дей? Оьз-оьзюн оьлтюрмакъгъа не дей динибиз? Уллу гюнагь чы оьз-оьзюн оьлтюрюп къоймакъ. Яшлагъа гиччиден окъ шо гьакъда сёйлеп, иманны, исламны, динни, медресени, она шону юрютедик буса, шулай тузакълагъа, капирлени, шу инсанланы душманларыны тузакъларына биз тюшмежек эдик, къардашлар. Я Пайхаммар айтып тура, аявлу дин къардашларым: «لا يلقى الرجل ربه بذنب أعظم من جهالة أهل بيته», – деп айта. Эргиши ёлукъмажакъ деп айта Есиси булан къыямат гюн, дагъы артыкъ гюнагь этип ёлукъмас деп айта, оьзюню къатыны, яшларыны гьалын билмейгенликден. Биз билмеге тарыкъбыз бизин яшларыбызны гьалын, шолар не этегенликни биз билмеге тарыкъбыз. Шону билмей, шо кепде тувар йимик барагъан кюйде орамгъа тарбиялама къоюп, телефонлар да тутдуруп, интернетлер де берип, шолагъа тарбиялама къоюп, яшларыбызны гьайын биз этмеген кюйде Аллагьны алдына бармакъдан уллу гюнагь булан бармажакъбыз Аллагьны алдына, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, шу гиччи яшланы айырыгъыз шу телефонлардан. Я мадрасагъа йиберигиз десе, школадан заманы ёкъ мадрасагъа барма дей. Я кёбюсю шу сагьатлар булан шу телефондан мультиклеге къарап, игралар ойнай сизин яшлар. Шогъар неге табасыз заман? Я уллуланы айтсакъ, телефондан табалар. Кёп болду, сиз де билесиз, мен де билемен. Уланлар телефон сёйлей ата-анасына: «Атам, анам, мен палан ердемен, Сириядаман, дав эте туруп», — деп айтып. Тюрлю-тюрлю секталар бар, тюрлю-тюрлю пиркъалар бар. Бизин бусурман обществону бузмагъа айланагъан, къардашлар. Шогъар къаршы биз чалышмасакъ, шогъар къаршы биз ишлемесек, биз Аллагьны алдында жавап беребиз. «Куллукум раин ва куллукум масъулун ан раиятигьи», — деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Сизин гьар биригиз сакълавчусуз, къойчусуз, гьар адам оьзю сакълагъан затгъа жавап бережек деп айта. «Фарражулу раин ала агьлигьи ва авладигьи фагьува масъулун ангьум». Эргиши жаваплы оьзюню къатынына да, яшларына да, эргиши шолар саялы жавап бережек дей гьадисде. Дагъы артыкъ ким англатажакъ, къардашлар? Биз жаваплыбыз, эргишилер. Я яшларыбызны арив гийиндирейик, арив ашатайыкъ деп, эргишилер, биз эртенден ахшам болгъунча орамда тура. Бир-бирлер Сибирьге чыгъып машинлер гьайдай, дальнобойщиклер болуп орам бойда тура, шу яшларыбызны арив гийиндирейик, арив ашатайыкъ деп, я яшларыбызны арив тарбиялайыкъ деп неге ишлемейбиз? Я тарбия биринчи ерде тюгюлмю, къардашларым? Валлагь дюр, къардашларым. Тарбия къоюп къойсакъ, оланы сюйген кюйде. Къардашлар, жагьиллер, айрокъда билесиз, телефонлагъа, компьютерлеге вируслар гиреген кюй бола. Къысгъача айтгъан заманда, шу мен эсгерген зат, шулар бары да вируслар, аврувлар. Шу вирусланы, шу аврувланы антивирусу тайдыртагъан зат компьютерлеге установить этесиз. Муна мадраса. Муна бизин динибиз, муна бизин исламыбыз. Уллу этме тарыкълы гьюрметни, гиччи этме тарыкълы рагьмуну, оьзюн оьзю оьлтюрме ярамайгъанлыкъны, иманны, исламны, динни уьйретигиз яшлагъа, къардашлар. Шунда чыгъып мен даим къычыраман, даим сёйлеймен. Шо эки де школагъа барагъан 1000 яш бир де кемимей юрюй, къардашлар. Мадрасабызгъа барагъанлар бир чыкъса 150-ге, бир чыкъ тюше 50-ге. Гьайын этмейсиз яшланы, къардашлар. Валлагьи, этмейсиз гьайын яшланы. Бир гюн гьёкюнежексиз яшланы гьайын этмейгенликге. Китапда эсгере: «Аввалу ма ятааллакъу бир-ражули завжатугьу ва авладугьу, фаюкъифу байна ядайилллагьи субгьанагьу ва таала, фаякъул: Я Раббана, хуз лана гьакъкъана мин гьазар-ражул, фаиннагьу лам юаллимуна умура динина, ва кана ютӀимунал гьарам, ва нагьну ла наълам». Къыямат гюн болгъан заманда эргишиге биринчи тагъылагъан адам къатыны болажакъ деп айта. Бизин аявлу къатынларыбыз биринчи бизин бойнубузгъа тагъылажакъ. Экинчи авлетлер болажакъ деп айта. Шо къатыны да, авлетлери де сюйреп шо эрин, атасын Аллагьны алдына алып гелип, Аллагьгъа айтажакъ: «Гьей Есибиз Аллагь, шу гиши бизге борчлу, шундан бизин гьакъыбызны талап этебиз биз», — деп айтажакъ, къардашлар. «Бу гиши бизге динибизни уьйретмеди», — деп айтажакъ. «Бу гиши бизге гьарамны ашатды», — деп айтажакъ. «Биз билмей эдик, бизге уьйретмеди шу гиши. Шундан бизин борчубузну талап этебиз, гьей Аллагь», — деп айтып гележек бизин къатынларыбыз да, яшларыбыз да. Муну яшланы сакълайман, къатынны арив сакълайман деп айтып къазангъан гьарам касбусу саялы деп айта, малайиклер чокъмар булан уражакъ бугъар деп айта. Сюеклеринден этлери айрылып гетеген кюйде деп айта къыямат гюню. Шо кепде сюйреп, малайиклер бу гишини алып гелип, мизан терезелени къырыйында эретургъузажакъ. Эретургъузуп, шу гишини гёрсетип: «Гьей, магьшардагъы халкъ, муна шу гишиге гьисап этилине тура, суал этилине тура, кимге шу борчлу, гелигиз», — деп айтгъан заманда, мизан терезелеге салынгъан муну этген намазы, оразасы, этген яхшы амалы, оьзлерден къутулмакълыкъны умут этип турагъан бу гиши гележек. Бир адам: «Ола мени малымны урлады». Бир адам гележек: «Ола мени алдатды». Бир адам гележек: «Ола магъа хыянат этди», — деп айтып, борчлулар гелип, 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 ожагъын сакълайман деп айтып, бу гьарам ёлдан къазангъанлыгъы саялыгъа, шу биревлени рызкъысына чомулгъан саялы, хыянат этген саялы, гьариси гелип, гелип, яхшылыкъларын алып, бу къалажакъ яманлыкълар булан деп айтып. Шолай гюн гележек, къардашлар, къыямат гюн. О заман малайиклер къычыражакъ деп айта: «Гьаза аллази акала агьлугьу хасанатугьу ва ямзи ли ажлигьим финнар». Малайиклер айтажакъ деп айта: «Гьей, Арасат майданындагъы халкъ, муна бу гиши, буну яхшы амаллары муну къатыны да, яшлары да ашады. Гьали энди бугъар жагьаннам борч болду. Къарагъыз бу адамгъа», — деп айтып, Арасат майданындагъы бар халкъгъа къаратажакъ деп айта, къардашлар. Шо саялы, аявлу дин къардашларым, аз буса да асыл гьалал къазанч болмагъа тарыкъ. Яшлагъа биз берип болагъан затланы лап да асылы тарбияламагъа тарыкъ яшланы Аллагь да, Пайхаммар да айтагъан ёл булан, къардашлар. Шолай болмаса, аявлу дин къардашларым, биз бир гюн гьёкюнежекбиз. Аллагьны ачуву чыгъып, Аллагьу Таала азап бермеге урунгъан сонг, ону къайтарып болагъан ёкъ. Аллагьны азабын, ачуву чыгъып, азап берер эдим бир халкъгъа деп айтып, гьукму этген сонг, шону къайтарып болагъан ёкъ бир затдан къайры. «Тарбиятул авлад» деп айтагъан китапда эсгериле. إن الله عز وجل لا يريد أهل الأرض بالعذاب. Аллагьу Таала деп айта, бир юрт агьлугъа, бир топуракъда бир тайпа адамлагъа азап бермеге сюе деп айта. Оланы этеген гюнагьлары саялыгъа. فإذا سمع أصوات الصبيان يتعلمون القرآن صرفه عنهم деп айта. Шо ерден деп айта, азап берме сююп турагъан шо юртдан кёкге багъып гётерилген заманда Къуран охуйгъан мутааллимлени тавушу деп айта, Аллагь шолардан азапны гери урадыр, мени каламымны охуйгъан авлетлер, яшлар бар ерге мен азап салып болмайман деп, Аллагь азапны гётере деп айта, къардашлар. Къардашлар, сизге тилейбиз чи биз. Бизге гелеген азап, Аллагь даим азапгъа тутмай чы, къардашлар. Къоя, къоя, къоюп да чы, къардашлар. Я кёп бар чы мисаллар, эки якъгъа къарагъыз. Дюньялар тербенип тура. Оьлтюрюв, оьлюв, ер тербенив. Нече тюрлю азап бар дюньяда Аллагьны ачуву чыкъгъан халкъгъа гелип турагъан, къардашлар. Бизде ёкъму юртубузда Аллагь азапгъа тутма сюйсе тутма затлар? Ёкъму ичкилер, ёкъму зиналар, ёкъму урулар, ёкъму ялгъан, ёкъму хыянат, ёкъму? Не де бар чы, къардашлар. Мадраса бизде бар, алгьамдулиллагь. Шонда гьафизлер Къуран охуй, гелме тюшеген балагьланы Дагъыстаныбызда шу мадрасалар бизин элибизге гелме къоймай, гери уруп тура, къардашлар. Шоланы артдырайыкъ, шоланы узулма къоймайыкъ, къардашлар. Йиберигиз яшларыгъызны мадрасалагъа. Къоймагъыз яшларыгъызны шу телефонгъа гирип, шу телефон булан яшама къоймагъыз. Яшларыгъыз обычный, нормальный яшав булан яшасын. Шу нормальный яшав булан яшатыгъыз яшларыгъызны, къардашлар. Шу 3 йыл болагъан яшдан башлап, шу яшлагъа шу телефон булан гизани, я беремисиз къызларыгъызгъа, нечик де бермей турмай бусагъыз, фонарик телефон беригиз, интернетге гирип де болмай, бирев башын чырмап да болмай, тергеп фонарик телефон беригиз яшларыгъызгъа. Я сиз чи аш-сувгъа яшав къыйын деп къант этегенлеге къарасанг, гьатта шу биз межитден закат берегенлеге эс этип йиберсенг, яшыны къолунда 15 минг манатлыкъ телефонлар бар. Субгьаналлагь. Я яшав къыйын дейсиз, 1000 манатгъа, 500-600 манатгъа телефон алып берегенни орнуна 15 минг манатгъа телефон алып бересиз къызларыгъызгъа. Ярамай, аявлу дин къардашларым. Валлагьи, тюз бармай бизин бу сагьатгъы яшавубуз. Бирев-биревге къарап, бирев-биревге ошама къарап, гюченмеге тарыкъ тюгюл, къардашлар. Енгил яшайыкъ, Аллагь айтагъан кюйде яшайыкъ, дагъы зат тилемейбиз, къардашларым, сизден. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, сизге де, бизге де яшларыбызны сакъламагъа, яшларыбызны гьар бир гёрюнеген загьир зараллар, аврув йимик, авария йимик, тюрлю-тюрлю зараллардан сакъламагъа къаст этегенде йимик, шу яшларыбызны биз гёрмейген, шу муна мен сизге эсгерген шу зараллар, шу бакълар йимик, анаша йимик, ички йимик, папирос йимик, шу интернетдеги оюнлар йимик, она шолай яшларыбызгъа гелеген зараллардан сакъламагъа Аллагь бизге эс тапдырсын, Аллагь бизге тавфикъ берсин, къардашлар. Къардашлар, парахат турмайыкъ. Валлагьи, душман кёп. Валлагьи, бир гюн гьёкюнежекбиз бугюн парахат турсакъ. Бираз напряжённый кюйде яшларыбызны тарбиялайыкъ, яшларыбызны тюз ёлгъа тюзлейик, къардашлар. Аллагьу Таала тавфикъ берсин. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.